Wel, Salm 103, un harwain i addoli nawr. Fe wnaid bendithiau'r arglwydd a'r cyfan sydd yno fy enw sanctaidd. Fe wnaid bendithiau'r arglwydd a phaid ag anghofio'i holl ddoniau. Ef sy'n maddau fy holl gamweddau, yn iachau fy holl afiechyd. Ef sy'n gwaredu fy mywyd o'r pwll ac yn fy nghoroni a chariad a thrigaredd. Ef sy'n fy nigoni a daioni dros fy holl ddyddiau, i adnewyddu fy ieuenctid fel eryr. Fe wnaid bendithia yr arglwydd. Wel, gawn ni wneud hynny nawr te gyda'r emyn cyntaf sydd gyda ni y bore yma. Molwn di o arglwydd, io'r holl alluog, dengys bryniau oesol un i ni dy gadernid mawr, yn dy ddawn i faddau, tyner a thrigarog, codi o'r dyfnder neu drieiniaid llawr. Wel, ein darlleniad nesaf ni y bore yma yw Llythyr Paul at y Rhufeiniaid a phennod 12. Llythyr Paul at y Rhufeiniaid a phennod 12. Y pennawd yn y Beibl Cymraeg Newydd, y bywyd newydd yng Nghrist.
Am hynny, yr wyf yn ymbil arnoch gyfeillion, neu frodyr, ar sail tosturiaethau Duw, i'ch offrymu eich hunain yn aberth byw, sanctaidd a derbyniol gan Dduw. Felly y rhowch iddo addoliad ysbrydol. A pheidiwch â chydymffurfio ar byd hwn, ond bydded i chi gael eich trawsffurfio trwy adnewyddu eich meddwl, mwyn i chi allu canfod beth yw ei ewyllys, beth sy'n dda a derbyniol a pherffaith yn ei olwg ef. Oherwydd yn rhinwedd y gras y mae Duw wedi ei roi i mi, rwyf yn dweud wrth bob un yn eich plith am beidio ei gyfrif ei hun yn well nag y dylid ei gyfrif, ond bod yn gyfrifol yn ei gyfrif ac yn gyson ar mesur o ffydd y mae Duw wedi ei roi i bob un. Yn union fel y mae gennym aelodau lawer mewn un corff, ond nad oes gan yr holl aelodau yr un gwaith, felly hefyd yr ydym ni, sy'n llawer yn un corff yng Nghrist ac yn aelodau bob un i'w gilydd. A chan fod gennym ddoniau sy'n amrywio yn ôl y gras a roddwyd i ni, dyle mae harfer yn gyson â hynny. Os proffwydoliaeth yw dy ddawn, arfer hi yn gymesur a ffydd. Os dawn gweini ydyw, arfer hi i weini. Os addysgu yw dy ddawn, arfer dy ddawn i addysgu. Ac os cynghori i gynghori. Os wyt yn rhannu ag eraill, gwna hynny gyda heilioni. Os wyt yn arweinydd, gwna'r gwaith gyda gymroddi. Os wyt yn dangos tosturi, gwna hynny gyda llawenydd. Bydded eich cariad yn ddiragryth. Cysewch drygioni, glynwch wrth ddaioni. Byddwch resog yn eich serch at eich gilydd fel cymdeithas, rhowch y blaen i'ch gilydd mewn parch, yn ddiorffwys eich ymroddiad, yn frwd eich ysbryd, gwasanaethwch yr arglwydd. Llawenhewch mewn gobaith, safwch yn gadarn dan o'r rhymder, daliwch ati i weddio, cyfrannwch at reidiau'r saint, a byddwch barod eich lletygarwch. Bendithiwch y rhai sy'n eich erlyd, bendithiwch heb fell dithio byth. Llawenhewch gyda rhai sy'n llawenhau, ac wylwch gyda rhai sy'n wylo. Byddwch yn gytun ymhlith eich gilydd, gochelwch feddyliau mawreddog. Yn hytrach, rodiwch gyda'r distadl, peidiwch a'ch cyfrif eich hunan yn ddoeth. Peidiwch â thalu drwg am ddrwg i neb. Bydded eich amcanion yn anrydeddus yng ngolwg pawb. Os yw'n bosibl, ac os yw'n dibynnu arnoch chi, daliwch mewn heddwch a phawb. Peidiwch â mynnu dial gyfeillion annwyl, ond rhowch ei gyfle i'r digofaint dwyfol. Fel y mae'n ysgrifenedig, mae fi pi a dial, mae fi a dalaf yn ôl, medd yr arglwydd. Yn hytrach, os bydd delynion yn newynu, rho fwyd iddynt. Os byddant yn sychedu, rho iddynt beth yw yfed. Os gwneud hyn, byddai'n pentyrru marwor poeth ar ei pennau. Paid â goddef dy drechu gan drygioni, trecha di drygioni a daioni. Gyn ni'n diolch i'r arglwydd am ei air sancta. Gawn ni droi at yr arglwydd mewn gweddi, nawr te gawn ni weddio gyda'n gilydd. Diolch o arglwydd yn Duw a'n tad brasol am gael dod ger dy frondi bore yma yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist. Diolch bod ni'n dod ar ddydd yr arglwydd, dydd yr atgyfodiad, dydd y bedd gwag, dydd buddigoliaeth fawr yr arglwydd Iesu, ein ceidwad, ein tywysog ni, ein capten ni o arglwydd. Ac ni'n diolch bod ni'n cael dod nawr ar y dydd yma, bod e'n ddydd yr arglwydd. Diolch bod rhyddid gyda ni, bod cyfle gyda ni i ddod, a bod ti'n ein galw ni i ddod, ac yn ein croesawu ni, bod ti
yn addo ein bendithio ni os byddwn ni'n dy geisio di o ddifri. Felly diolch Arglwydd am gael dod ger dy fron. Diolch am gael dod ata ti fel ein tad yn y nefoedd, sydd yn berthynas newydd i ni nawr yn Iesu Grist. I ni'n daddoli di fel y creawdwr mawr. I ni yn sylweddoli ac yn credu mai ti sydd wedi creu y nefoedd a'r ddeiar, a phopeth sydd ynddynt, ti sydd wedi'n creu ni Arglwydd ar dy lun ac ar dy ddelw. Ti yn unig yw'r Duw gor-uchaf a mawr. Ti yn unig sy'n heiddi addoliad a gogoniant, ac i ni'n plygu ger dy fron. A ti sydd yn ein cynnal ni o ddydd i ddydd, ti sy'n rhoi bara a bwyd, a diod, a chartref, a chynhaliaeth o'r ddeiar, o'r greadigaeth i ni. Ac i ni'n rhyfeddu at hyn, ac i ni'n diolch am hyn unwaith eto Arglwydd, am dy drigareddau sydd yn dod bob bore o'r newydd, oherwydd dy ffyddlondeb mawr di. Ac o Arglwydd, i ni'n cofio y bore yma am rhai sydd mewn amgylchiadau anodd iawn yn ei bywyd oherwydd rhyfel. Ni'n cofio am frodyr a chwiorydd i ni sydd yn y Dwyrain Canol, neu yn yr Wcrain, neu fannau eraill wrth gwrs yn y byd, lle mae yna wrthdaro a rhyfela o Arglwydd, lle mae pobl yn gorfod ffoi. I ni'n gweddio dros rai sy'n cael eu herlyd am ei bod nhw'n credu yn Iesu Grist ar draws Affrica, a Pakistan, Gogledd Corea ac Asia. O Arglwydd, i ni'n cyflwyno nhw i ti. Ac yn gweddio dy nerth a dy ras iddyn nhw heddiw. Ac o Arglwydd, helpa ni werthfawrogi beth sydd gyda ni. Helpa ni werthfawrogi yr rhyddid sydd gyda ni ar hyn o bryd. Ac i daddoli di nawr o Arglwydd mewn ysbryd ac mewn gwirionedd. O, helpa ni bore yma Arglwydd yn ein haddoliad. Helpa ni droi ein meddwl ata ti. Helpa ni fod yn barod yn ein calonnau i daddoli di a derbyn dy air di o Arglwydd. Helpa ni Arglwydd i gofio pa mor dda wyt ti. Achos nid yn unig wyt ti'n greawdwr ac yn gynhaliwr, ond wyt ti'n waredwr i ni hefyd. Dyna sut ni'n gallu gweud ein tad oherwydd nawr i ni wedi dod i berthynas newydd gyda chi. Fel plant yn dod at ei tad nefol, a hynny trwy Iesu Grist, oherwydd yr Efengil. Ni'n diolch bore yma am yr Efengil, ni'n diolch am ein ceidwad bendigedig y bore yma. Diolch bod wedi dod o'r nef i fod yn brynwr, i fod yn waredwr, i achub ei bobl oddi wrth ei pechodau. Diolch am ei fywyd glân a sanctaidd, a'i aberth drud iawnol ar y groes. Bod wedi cymryd lle ei bobl, bod wedi cymryd ein cosb, bod wedi cymryd ein pechod arno fe ei hunan, mwyn i ni gael dod nawr yn blant i Dduw. Fel bod Duw yn gallu gafel mewn pobl, a'i galw nhw, a'i bywhau nhw, a rhoi bywyd tragwyddol. O, diolch Arglwydd. Diolch am yr atgyfodiad y trydydd dydd. Diolch bod y cyfan wedi ei dalu, bod y cyfan wedi ei setlo o Arglwydd. Bod dyled y bobl wedi ei thalu'n llawn, heb bod dim byd arall i roi. Diolch Arglwydd. A bod y ffordd yn rhydd i ni at Dduw trwy Iesu Grist. A bod yna groeso i ni pan ni'n dod yn enw yr Arglwydd Iesu. Ac o Arglwydd i ni'n diolch am ysgyniad yr Arglwydd a dyfodiad yr Ysbryd Glân, bod wedi addo diddanydd arall i fod gyda ni. A diolch am yr addewid a dyfodiad yr Ysbryd, ac i ni'n gweddio am presenoldeb yr Ysbryd Glân y bore yma, wrth gwrs, lle mae 2 neu 3 wedi ymgynnull bydda i yna wyt ti wedi addo Arglwydd. Ni'n gweddio byddwn ni'n ymwybodol o dy bresenoldeb trwy yr Ysbryd Glân, yn dod â gair Duw i'n calonnau ni, yn cynhesu'n calonnau ni, yn cyffwrdd yn calonnau ni, i dderbyn, i gytuno ac i ymateb i air yr Arglwydd y bore yma. Ac i'n trawsffurfio ni. Diolch bod ni wedi clywed yn y darlleniad
bod yr Efengyl yn ein trawsffurfio ni, yn ein newid ni o ogoniant i ogoniant. O arglwydd, i ni'n diolch am hyn, ac i ni'n gweddio heddi, bydde di'n gweithio yno ni, ac y byddwn ni eto yn cael ein trawsffurfio, yn cael ein newid o arglwydd. Byddwn ni'n tyfu mewn gras, mewn adnabyddiaeth ohono ti, a gwybodaeth, a dernadaeth, a doethineb, mewn ffydd, yn y gobaith sydd gyda ni yn yr Efengyl, mewn cariad tuag at ti ac at ein gilydd. I ni eisiau tyfu arglwydd, i ni eisiau newid, i ni eisiau aros rhywun peth, ac i ni'n gofyn i ti, i'n bendithio ni felly. Go arglwydd, i ni'n diolch am addewid yr arglwydd y bydde fe'n dod yr ailwaith. A diolch bod ni nawr yn disgwyl ei ddyfodiad e. Diolch y cawn ni fod gydag e. Pan el y byd ar dan, ac edrych yn ei hyfryd wedd gan harddach nag o'r blaen. Diolch bod gyda ni obaith byw rhyfeddol arglwydd, y byddi di rhyw ddydd wedi gorffen dy waith yno ni, a byddwn ni'n cael bod gyda ti. Bydd na briodas fawr, briodas yr oen, a ninne fel y briodferch, yn hardd ac yn ddi-lychwyn. Erbyn hynny, dim sbotyn, dim byd, yn lan fel y goleuni. Diolch am yr Efengyl arglwydd. Ni'n gofyn i ti i fod gyda ni nawr ac i'n bendithio ni heddiw. Cofio, mae rhai sy'n methu bod yma, rhai sy'n mewn cartre neu gartre, bendithio nhw arglwydd, a cynnal nhw hefyd yn ei ffydd. Ac arglwydd, i ni yn gweddio dros ein gwlad ni, fel ni wedi bod yn gweddio ac yn gofyn i ti fywhau y gwaith, gofyn i ti ymweld â ni, gofyn i ti achub y neidiau, gofyn i ti i estyn dy fraich a chibol eto yn ein tir ni arglwydd. Fel bod cyfiawnder yn dod yn bwysig, beth sy'n iawn yng ngolwg Duw yn dod yn bwysig arglwydd. Ac wedyn bod yn effeithio bywydau pobl. Derbyn ni felly arglwydd, maddau ni'n pechodau, fel i ni wedi maddau i rhai sydd wedi pechu'n ein herbyn. Paid ag arwain i brofedigaeth a temptasiynau di-angen, gwared ni rhag yr un drwg. O, cadw ni arglwydd a nertha ni yn y frwydr yn erbyn drygioni, trwy dallu dy hunan, a thrwy'r arfogaeth wyt ti wedi roi i ni. A bydded y cyfan nawr o arglwydd yn ogoniant i ti, trwy Iesu Grist, ein harglwydd a'n gweredwr. Amen. I ni'n dod at yr ail emyn gyda'n gilydd, o gariad anfeidrol ei faint, bod llwch mor anheilwng yn cael y fath fraint, cael heddwch cydwybod a'i chlirio trwy'r gwaed, a chorff y farwolaeth, sef pechod, dan draed.
Wel, mae'r testun bore yma yn dod o Efengyl Mathew, pennod 5, 38 i 42, paragraff yna, dysgeidiaeth ar ddial. Clywsoch fel y dywedwyd, llygad am lygad a dant am ddant. Ond rwy fi'n dweud wrthych, peidiwch ag wrth sefyll y sawl sy'n gwneud drwg i chi. Os bydd rhywun yn dydaro ar dy foch dde, tro'r llall ato hefyd. Ac os bydd rhywun am fynd â thi i gyfraith a chymryd y grys, gad iddo gael dyfantell hefyd. Ac os bydd rhywun yn dorfodi i'w ddanfon am 1 kilometr, dos gydag ef 2. Rho i'r sawl sy'n gofyn gynnydd a phaid a throi i ffwrdd oddi wrth y sawl sydd am fenthyca gynnydd. Wel, i ni'n parhau nawr yn y bregaeth ar y mynydd, fel chi'n cofio, ac y dechrau yw cymeriad y Cristion. Beth yw Cristion? Mae e'n berson sy'n hapus iawn, na'r peth gyntaf, sy'n wyn ei fyd, yn llythrennol, hapus. Ac mae'n drawiadol wedyn ni, beth sy'n nodweddu, beth sy'n wir am y person sy'n wir yn hapus, dyw e ddim beth mae pobl yn arfer meddwl sy'n eich chi'n hapus. Person sy'n dlawd yn ei ysbryd, yn teimlo bod gyda fe ddim byd, ac yn dod at Dduw i gael popeth. Person sydd yn galaru am ei bechod. Nid person sy'n hapus yn fe ei hunan, yn galaru ac yn poeni am ei bechod o flaen Duw. Person wedyn ni, wrth gwrs, sydd yn addfwyn, wedi cael ei dorri, fel y ceffyl wedi cael ei dorri mewn, ac yn fodlon i Dduw wneud fel mae moyn gyda'i fywyd e. Dyna'r person sy'n wir yn hapus. Dyna'r person sy'n danfendith Duw. Ac wedyn mae newyn a syched y fe am gyfiawnder, am fod yn iawn gyda Duw, ac am wneud beth sy'n iawn yng ngolwg Duw. Yr person hapus, ydy Iesu Grist. Yr person sy'n wyn ei fyd, y person yna. Ac wedyn ni, mae e'n addo, bydd yn cael ei fodloni. Ac fel mae e'n profi trigaredd, bydd e'n dechrau dangos trigaredd at eraill. Ac wedyn ni yn profi glendid yn ei galon, fel bod e'n dod yr un peth tu fewn a tu fas. Na'r person hapus, sydd ddim yn un peth tu fas ac yn beth arall tu fewn. Ond ger bron Duw, sydd yn dryloiw, transparent wrth gwrs. Gwynau byd y tangnefeddwyr, y rhai sydd am fod mewn heddwch, fel mae wedi cael heddwch gyda Duw, bod e mewn heddwch ag eraill. A hyd yn oed yn fodlon goddau erledigaeth. Dyna'r person, disgrifiad o gymeriad y Cristion yw gan yr arglwydd Iesu. Person sy'n danfendith Duw, sy'n wir yn hapus ac mewn perthynas â Duw. Ac wedyn, mae'n sôn am dylanwad y Cristion fel halen a goleuni, ac wedyn cyfiawnder y Cristion, bywyd cyfiawn. A Iesu'n pwysleisio bod e ddim wedi dod i ddileu y gyfraith na'r proffwydi, ond i cyflawni nhw, a bod y person sy'n fawr yn heyrnas Dduw a parch mawr at gyfraith Duw, ac yn dysgu eraill. A mae e'n neud hynny nawr, mae'n dysgu ni ynglyn â cyfraith Duw. Oherwydd pan mae'r ysbryd glân ar waith yn ein bywydau ni, mae e'n newid ein calonau ni ac yn rhoi cyfraith Duw ar ein calon. Mae'n ysgrifennu fe ar ein calon. Fel bod e'n rhan o newyllus ni i blesio Duw. Bod e'n ddau ewyllus yn dod rhan peth. Fel bod dewyllus di byth mwy yr un ar eiddo fi. Y ddau ewyllus yn dod rhan peth. Gwaith yr ysbryd glân yw hwnna. Ac wedyn ni, mae Iesu yn cywiro beth mae'r Pharisëaid a'r ysgrifenyddion wedi bod yn dysgu ynglyn â'r gyfraith, ac yn rhoi y gwir esboniad i'n helpu ni fel ei bobl, wrth gwrs. Ac mae wedi sôn am sawl peth, i ni wedi edrych ar dicter a lladd, godineb, ysgariad a llwon, a nawr dial
y tro yma. A beth ni'n gweld yw bod Iesu yn cywiro cam bwyslais y Phariseaid ac yn rhoi gwir ystyr y gyfraith i ni. Mae hwnna'n help mawr wrth gwrs. Felly, newn ni edrych eto, cyfraith Moses, y Phariseaid a'r ysgrifenyddion, Iesu. Dyna ni, syml. Y gyfraith nawr te, newn ni gael un dyfyniad, gallen ni roi 3 dyfyniad sydd bron iawn yn union rhywun peth. Exodus, Leviticus a Deuteronomium. Dwi wedi dewis Leviticus, fi'n credu. Na fe, Leviticus 24, 19 a 20. Os bydd rhywun yn niweidio i gymydog, rhaid gwneud yr un peth iddo wentau, bryw am fryw, llygad am lygad, dant am ddant. Fel y bu iddo ef achosi niwed, felly y gwneir iddo yntau. Dyna ni. Ac mae 2 ddyfyniad arall, Exodus a Deuteronomium, yn debyg iawn. Ond ble mae hwn yn dod i ddechrau yn y gyfraith? Mae'n dod yn adran y barnedigaethau, judgements. Dyna lle mae'n dod. Felly, mae'n gyfarwyddyd, instruction, i'r barnwyr, neu i'r barnwr. Dyna beth sydd gyda ni y fan hyn. Nid y 10 gorchymyn, barnedigaethau sy'n cael ei gweithio mas gyda barnwr pan mae rhywun wedi torri'r gyfraith neu wneud rhywbeth sydd ddim yn iawn, wrth gwrs. Sut mae hwnna'n cael ei ddelio ag e. Ac y deddfau achos yw nhw, case laws. Dyna beth sydd gyda chi yn yr adran yma. Os bydd hyn yn digwydd, dyma fel chi fod i weithredu. Iawn? Ac felly, os ych chi'n taro rhywun a gwneud niwed o ryw fath iddyn nhw, os yw'ch anifail chi yn gwneud niwed i rywun arall, os niwed yn cael ei wneud i eiddo rhywun, dyma fel chi fod i ddelio ag e. Math yna o beth sydd gyda ni yn yr adran yna. A beth sydd gyda ni, dyma lun o y ddelw, chi'n gwybod lle mae'r ddelw hwnna? Old Bailey, da iawn. Mae hwnna ar ben, ond mae'n uchel iawn, diolch yn rhwydd i weld, mae'n eitha clir, ond na fe, ffocws arno fe nawr, yr Old Bailey, the Lady Justice. A chi'n gweld y dafol yna yn ei llaw hi, y balance yna. A beth ni'n gweld yn nghyfraith Moses yw bod balans i fod rhwng trosedd a chosb. Bod yna balans. Felly, os ych chi wedi niweidio llygad rhywun arall, dyna fydd yn digwydd i chi. Mae yna balans. Okay? Dyna y bwriad. Ac mae'n esbonio bod y gosb yn cydfesur, yn gymesur ar drosedd. So bywyd am fywyd, llygad am lygad, dant am ddant. Ond y pwrpas yw, siwrd mae cyfiawnder barnedigaethol yn gweithio. Ond y pwrpas yw, siwrd mae cyfiawnder barnedigaethol yn gweithio. Gyda barnwr mae hwn. Nid dial personol rhywun. Nawr, pan glywch chi yr ymadrodd, llygad am lygad, dant am ddant, tybed beth sy'n dod i'ch meddwl chi? Pan chi'n clywed e nawr hyd yn oed, a pan mae pobl yn ei glywed e heddi, beth sy'n dod i'w meddwl nhw? Tybed ydyn nhw'n meddwl am y llys barn, neu ydyn nhw'n meddwl am daro nhw? Beth ath i'ch meddwl chi gynta, tybed? Wel, yn ôl dysgeidiaeth y Phariseaid, dawn ni ato fe, taro nôl, wrth gwrs, mynwch cael llygad am lygad, dant am ddant. Ond nid dyna beth yw pwyslais cyfraith Moses o gwbl. Na, newch yn siŵr bod y gosb yn cyd-fynd ar drosedd. Dim llai, ond dim mwy chwaith. Dim llai a dim mwy. Ac mae yn nwylo y barnwr,
wrth gwrs, ac Moses ei hunan oedd y barnwr ar y dechrau. Mae hyn yn cadw rheolaeth, wrth gwrs, ar y ddicter, neu trais dynion, a'r ysfa sy'n gallu bod yno ni i daro nôl, i ddial a tharo nôl. Mae mynd â'r peth at y barnwr, mae cael y peth wedi ddelio gan farnwr, gan lys, yn osgoi y vigilante, y dial yna, gall fod yn ormodol ac yn dreisgar iawn. Na i roi llun i chi nawr. Southport. Y mob yn cymryd pethau yw dwylo ei hunan. Am wahanol resymau, mae nhw'n cymryd pethau yw dwylo ei hunan. Wel, pwrpas y gyfraith, pwrpas cyfraith Duw, yw bod ni ddim yn neud hynny, wrth gwrs. Ond bod y barnwr yn delio gyda'r peth, a bod y drosedd a'r gosb, a bod yna rhyw balans rhyngthyn nhw.